Viola, Isca, una Viola. Es muy complicado si quieres. Ja, maður vant að búin að tala saman Ekki ríka hann við verið því, að sko, og sem Mike Robson sem áður hérna var alltaf svona pínindu að sagði kannski ekki mikið, en svona var gafið skýn ef fóldarnir voru seinir eitthvað svo leiðis. Nú er hann til í pakkan og hann er tvö mjög ung og skýðileg kannski betur núna. Hann nú til ábyggilega það sé um sjötugt kannski. Ég skil, fóttræða bönn, svona. Já. Þetta yngra sé tveggja þryggja það, sko. Já. Nú aðeins að fara á einn, aðeins niður sjá hvort að Það vírgas virkar þegar ég smelti er sko, það er eins okkur og verið hérna. skjálfandi Þetta, hérna reykjarnir sem næstu á hundum. já. Já. Þetta er ekkert búið. Virkar. Nei, og nú er Þetta þetta virkar bara hér, en ef það virkar og í þetta hvað öllu sem við saman hérna allir því sem við erum þetta, að sýta hérna já. bara höfum við að kjálka. Þá kemur Já, eina það bara slessum á það. smelli. Það er Já. bara, þetta gerist bara á Jó. músasmelli. Já, Það er það ekki gerist. svona tekið hvernig það kemur að Þetta sem sendum út, sko. Já. hvernig það fyrir að Og sjá það verkar. hérna, já. Það Akkur kemur þessi er mynd nú þarna raunin sem ég leikur að missti. rísa upp Næsta, vel eða já, næsta animation. í þau bara Já, hundur ok. Já. ef maður les bókinu og segir það sko, þau lesa það hún er Já, mögg hún er mögg. þú sker að maður sem frétta var þarna Já, og hugsa sko hvað? að húka allir hún sé að hugsa, já eða kæmur hún góðsand upp í sjónum eða þá, en þá í þeirri bók þá til að var ferðarþjónustæðileg sem að verða á derfiður Já. sko og þess vegna fór allir landskott hans því það mátti ekki loka Krýsuvíkinni. Hún er Það mögg. var fyrir endurinn Já, okkur. einmitt. Hann var svona daldið Já, endurinn mátti vera einhvern veginn öðruvísi. aðeins Það var vandan. svona bandarískri kvikmynd. Já. Svo Bókin ótrúlega góð. opna. Hún getur bara að Og lesa svo eftir tók sko, að lesa hina bókina líka og svo kemur COVID, það var svona álíka, ekki alveg já, en eins, en samt sem samt áður. svona. Hún er búin að gera nýja bók. Eitthvað ný bók? Já. Eitthvað um artificial intelligence. Og Ég meina, hún er víst þess að fara að taka ástuð um það, sko. já, hún tók sér smá pásu frá Ólafur Ríku og Sko, ég fann að streyma allt sem ég segi núna er upptöku. já, En villið í okkur. ég ætla að sjá hvort þetta virki. Ég býðu svo kannski 2 mínútur frá mér. Þetta er rosta við þetta, ég bara heyrið. Já, ég má Þú taka búið það. gagna þessu? Góð dæri. Það lokkaði okkar Eiríkur Eiríksson bort á Skarhústöðum í Garðinni. Hann sem hafði í síðan komið sér að ég sé til slátröðar allavega til Akkurinn. Það var ekki að nota fyrir að brók hér. Það kom svo komað að hægja þessi úlýst á gefnirinn að verði stíðið og til Akkurinn. Fólk var ekki að fara eitthvað svona, já, Ekki fólk bara í fjöllin. að það var ekki. Ég sé alveg bakla og það er hún að fyrir mér.
Þetta þeir hafa ekki áfram á þessu. Gaman að sjá þig. Takk til fyrir. Já. Velkomna á Landspítalann og sómaskólan eru í forgang fæðingar. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Og það frábært að vera komin hingað í gamla fæðingarstað. Og ég var að segja við áðan uppi að ég eitt hérna mörgum eftirminnilegum stundum og þegar ég sé Guðjón hérna þá sátum við hér eitt ógleymanlegt áfengisköld fyrir 35 árum. Borðum afskaplega góðan mat með okkar mökum. Og horfðum hérna út af kirkjugarðinn með öllum ljósunum og haldið, það var mjög sterkt og eins og ég segi ógleymanlegt. En hérna, það sem ég ætla að tala er svona mitt aðaláhuga mál þessa stundina, það eru ómskoðanir til að meta framgang fæðingar. Og þetta er svona ekki alveg splunkunýtt, en ég verð samt að segja að þetta er sennilega bara svona 20 ár síðan menn fóru í alvörunni að skoða þetta. Hvað er það sem maður vill? Það stundur sem maður bara vill. Þannig sá það bara vera svona. Ok, þú bara. Ekki núna ekki. Er það þessi? Já, bara okay. Fyrir hérna. Já, ekki okay. Bara. Ok. Þannig að ég ætla að fara svona aðeins í gegnum bara í fyrirlestunum þessa hefðbundnu aðferðir sem að við höfum notað. Til að meta framgang ómskoðunaraðferðirnar, hvernig við erum byrjuð að geta hagnýtt okkur þetta og svo svona aðeins að fara yfir mínar eigin rannsóknir. Bakgrunnurinn, já, nú fór ég heilt sátt, ok, ég skal læra þetta núna. Þannig að þekkingin á stöðu og snúningi fósturhöfuðsins byggist aldrei mikið á eldgömlu rannsóknum komst ég að þegar ég fór virkilega skoðefnið og þetta er svona klínískar og röntgenrannsóknir gerðar milli 1930 og 49 og þær eru auðvitað annars vegar náttúrulega röntgenrannsóknir og þið geti ímyndið ykkur það er ekki þægilegt að renna konum oft og mörgum sinnum gegnum röntgentæki í fæðingu þannig að þetta var nú kannski ekki beinlínis þannig og svo klíníska þreifingar og þær vitum við að eru dálítið háðar ónákvæmu mati. Og þetta er svona eins og margir hérna inni þekki, þetta er svona spjald sem við æfum okkur að vita hvað er 1 cm og hvað er 2 og svo framvegis. Og hérna sumir segja þetta eru 3 en svo eru fingurnar okkur ekkert alveg allir eins og svona þannig að þetta er svona hluta því sem við æfum okkur í. Svo eru aðrir sem segja, veist, já það er ein kjúkari
þáttu, þú veist, svona hátt uppi með höfuðið og eða þérna bara svona og svo eins við vitum fingurnar okkar ekki heldur jafn langir þannig að þetta jafn ónákvæmt og sumir hafa farið það að mæla á sig puttana, ég gerði það mjög upp á þeim eldi hvað þetta hérna verið breytt og svona en svona þetta. Þetta eitt af því allra ónákvæmasta það að meta hversu hátt höfuðið í grindinni og þessar mynd virkar þetta voða einfalt. Hér og hér þessi nappar í mjöðnagrindinni kallar hérna nippur eða spína og þetta spína plan og þegar höfum við hýnda þá við erum grindinni og svona en hérna svo flækist nú málið all verulega efna þess að ef við horfum á mjöðnagrindinni á hinni hliðinni þá erum sko eins og rör í laginu og svo sko hvar nippan í hún svona ekki stöðna áttan til höfum hér Þetta mjög ónákvæmt og frökkunum tókst að gera ansi góðar hans og fyrir 20 árum bráðum. Það segir byggu til svona módel og hérna testuðu bæði sérnámsleiknu sérfræðinga og hérna byggu til svona módel og sögðu þeim að finna hvað höfuðið væri í statt í grindinni. Og 11 mismunandi stöður og þá kom þetta í ljós. Að alveg í flestum tilvikum var munur. Þetta var nú kannski, þú veist, 1 plus sentimetri eitthvað svoleiðis, það alveg skiljanlegt og það svona það sem við myndum segja, já, ég meina hvort að plus 1 eða plus 2 skiptir ekki alveg öllu máli, en þegar þeir skoðu sérstaklega þetta með að vera að höfuðu væri van, greint hátt í grindinni, að þá var það bara ansi oft. 15-20% tilvika, þá var höfuðu hærra í grindinu heldur en að læknarni mátu það og það akkurat hættu staðan okkar í tengslu við áhaldafæðinga til dæmis. Hvenær máttu leggja áhald sorglega töng og hvenær máttu frekar gera keisaraskurð. Þannig að þetta svona, svo þarna fyrir utan þetta, þá fólk alls ekki sammál og það alveg en allmokra greina sem fjallum það. Þegar þú ert að meta hvort höfuðu komið með í spínaplan, ertu þá meðan við endan hérna á toppin á höfðinu, leading bony pointi sem við segjum, margir myndu segja það, en svo bara fullt af fólki sem heldur að sé breiðasti hluti höfsins. Og það náttúrulega bara himinn og haf þarna á milli, svona ef maður að hugsa þessar operatífu fæðingar. Þannig að, svo, ef við snúum okkur aðeins ámtækjunum, Þetta var náttúrulega ekki mjög þægilegt tæki til þess að nota í fæðingum eins og þetta byrjaði 1970. Þetta var bara heilt tæki, fylgdi bara til að hérna, heilt herbergi, stórum armi og svona. En auðvitað eins og þú vitið þá voru mikla hérna, breytingar á stærð og hreyfanleika tækjana. Þannig að nú erum við náttúrulega mest þannig að nota svona portable tæki, hreyfanleg og þetta er svona nýjasta græðin okkar, pínu lítill ómhaus sem er þráðlaus. Og hérna tengist bara við spjaldtölvu eða síma. Og við erum byrjuð að nota hann svolítið í fæðingunum og sérstaklega ljósmæðrunum finnst það mjög hérna, spennandi tæki. Að þetta er svona ekki einhver heilvél sem kemur inn á stofun og svo framvegis. Þannig að ég held að þetta berði nú kannski dálítið framtíðin hjá okkur. Hverjar eru svona möguleikar omskoðana í fæðingu, hvað búið að skoða? Eins og ég segi á sístu 20 árum að það búið að vera að þróa þetta svolítið. Það búið að reyna að finna út hvað með aðstof MRI og CT rannsókna og síðan berið það saman við ómskoðanir hvar landamerkin í grindinni þessi fræga hérna, þetta fræga spína plan við líka hvort þetta virka hérna hér hvað það með að við ómskoðanum mælingarnar og menn eru svona orðin nokkuð sammála hérna, hvað það í ómælingu sem ég fer yfir með ykkur eftir síðan þetta að skoða svona í hvað stefnu höfuðið að fara, það að byrja að renna sér niður í þetta, þessa jóðlaga kurfu sem að grindin það koma svona þvert eða það fara að stefna upp á við ef sem að gera svo í lokfæðingarinnar. Og það hægt að skoða hvernig höfuðið liggur, bæði með því að skoða þetta frá og neðanfrá, hvort að baki upp eða hnakkin eða hvort að hérna andlitið og augun upp og hvort að þessum og það alls saman. Þetta skoða útíkun legháls, mæla það neðanfrá. Það þetta skoða hvort að höfuðið verið flektir eða þessu sjá þessar minn sem svona hagstæðast, hvort að það svona daldið deflektirað hér eða hvort að hreinlega farið að reyja sig aftur og við í ennis eða jafnvel andlit stöð. Það búið að gera talsvert margar rannsóknir sem segir, þetta bara hluta af þeim sem
að skoða svona klíniska þreifing og bera hana saman við ómskoðanir. Þannig að við vitum að klíniska þreifingin ónákvæm, hún ekki vel endurtaklanlega, reproducible, hvorki milli sama einstaklings eða mismunandi skoðara, meðan að ómskoðanir er nákvæmanleg, hún vel endurtaklanlega upp á bara örfá millimetra, það auðvelt að læra hana og það hægt að skjálfesta hana líka, sem Já, við vitum það öll að það alltaf verið að kalla eftir því að við getum sannað það sem við segjum. Þannig að það ekki slæmt að hafa það líka. Hérna svona aðeins bara þess að sýna ykkur hvernig ómskoðunin horfir utanfrá og ofanfrá, þarna annars vegar á andliti á barninu við leggjum ómskoðunin á og hins vegar hérna hnakkan með hnakkan og hálsrygginn efst og eins ef við setjum prófin hérna ofanfrá og við sjáum augntóttirnar sem eru þarna, þá er útilokað. Annað en þetta bara, það getur ekki verið þetta bara sé í og að stöðu, það hlýtur við opið stöðu og oftast skekkjan svo að við erum að snúa barninu akkurat alveg 180 gráður öfugt þegar við erum að þreifa eftir hausamótunum og reyna átt okkur á hvernig það liggur með fingrunum. Bara svona til þess að rétta að renna í gegnum hvernig við sjáum þetta utanfrá, þannig að hér sjáum við aðeins í nefbein og tótt og svo heldur við áfram upp kviðin eins og við sáum hérna sem við hérstóttin og hér er hryggurinn, þá veitum við að hryggurinn cirka klukkan fjögur og við ymdum okkur með þessi úrskífa og svo getum við haldið áfram og svo aðeins sjá hvort að leiðu vatna og maður sjáum aðeins leiðarspott í byggjanum hér og svo förum við aftur niður og við og þá maður sáum við augað, við hefum lítið augað og það passar höfuð liggur eins og hryggurinn. Síðan að við skoðum neðanfrá sem svona kannski þessi nýja aðferð, hitt þekkjum við nú vel flest, það þessi ómskoðun frá spöngin, við notum bara próp eins og þann sem við notum abdominal, nema við bara setjum hann í hanska og leggjum hann á svangasvæðið og getum svo þrýstum svolítið á eftir því sem þörf krefur og sjáum þá gjarnan ef höfuðið komið vel niður og getum við vel séð hvernig höfuðið einmitt snýr í grindinni. Og hérna kemur aðeins bara á gínu hvernig við hérna leggjum bara prófina og þrýstum svolítið á, förum svona upp og niður með hann í þetta er nú eiginlega, hvernig við þetta á transflexplan, þetta er eiginlega kórunaplanið og svo förum við, snúum við í sakitaplanið og þetta tekur örfáa mínútur yfirleitt. Gerum þetta á milli hríða. Og hérna þetta tekur ekki langa stund. Og hér sjáum við bara svona neðanfrá hvernig við sjáum höfuðið og það eru svona að reyna að sjá skarpa brún þannig við erum svo förum aðeins til hægri vinstri upp og niður og sjáum þannig að þetta er höfuðið, þetta er spangasvæði sem sagt, þetta er efsta myndinni. Þannig eftir því sem að höfuðið kom lengra niður þeim mun styrtara þetta á milli og þið sjáum það hérna á næstu mynd að á myndinni til vinstri er fjarlægðin 41 mm. Og 21 mm, þannig að 41 mm er vel svona fyrir ofan miðjagrind en 21 mm komið vel niður fyrir miðjagrind. Og hérna sjáum við á þessari mynd hvernig við fáum, hvaða myndir við fáum í sagittalplaninu og þá erum við að horfa hérna á simkvísuna annars vegar og höfuðið hins vegar, teiknum þetta hotn á milli og eins og við sjáum við að þá er gleiðar á hotn eftir því sem að höfuðið kemst lengra og nær yfirborðinu sem er svangasvæðið. Þetta er þessi svona tafla sem að segir okkur cirka hvaða hérna, viðmið við höfuð þannig að spínaplan eða 0 myndi vera cirka 115-16 mm nei hérna hotn í framgangshotninu sem ég var að sýna ykkur núna síðast eða millimetrum talið 36 mm. Og svo sem sagt getum við borið saman hvað þetta þýðir með mars er svona að fá tilfinningu fyrir því. Það er líka búið að svona teikna hvernig við viljum skoða stöðu höfuðsins og þá erum við hvar hnakkin liggur. Og þið kannski leggja aðeins á minni þessa liti sko að rauði liturinn kemur í fleiri svona gröfum hjá mér og eftir. Þannig að það er hnakkinni. Sem sagt fram, occiput anteriorstaða og síðan er þetta þverstaðan vinstri, til vinstri, occiputu posteriorstaðan er blá, er ljósblá og hægri occiput transvers er þá fjólublá. Þannig að þetta er svona sá nómenklatúr sem að við viljum gjarnan nota. Nú
svo komum við svona aðeins að, að hagnýtningunni, hvað er búið að, að skoða. Við þekkjum auðvitað þessar aðgerðir, áhaldafæðingar, sólklukkufæðingar, tangafæðingar, keisaraskurðir. Þetta er okkar svona stóra dílemma í, í fæðingunum og við þurfum að vera vissum að við tökum rétt ákvörðun til þess að, að útkoman sé sem best fyrir bæði móður og barn. Og það byggir auðvitað á því að það eru upplýsingar sem við höfum í höndunum séu sem réttastar. Hvernig liggur höfuð í grindinni, hvernig snýðu það, það skiptir máli. Af því að, að við vitum öll að oxyput anterior staðan er yfirleitt auðveldust, meðan oxyput posterior er, er sennilega erfiðust og svo tverstuðurnar hann á milli og við viljum vita nákvæmlega hvar hérna hausamótin eru, svo við leggjum þá eins og sólklukkun á réttan stað á höfuðið, svo viljum við helst vita hvar höfuðið statt í grindinni, af því það er svona almennt er vel sammálum að við reynum ekki sólklukku að töngja við höfuðið fyrir ofan neðargrind og eftir því sem að það er neðar þeim mun auðveldara verður áhaldafæðingin og þá koma aðri þættir inn í eins og einmittlega höfuðsins. Svo er annað sem við skoðum er, er höfuð hreyfanlegt og hvert er það að stefna í, í rembingum. ISOOC sem er svona alþjóðlegu sónar samtök okkar fæðing og kvenstumalækna og, og ljósmæra er með þessar leiðbeiningar á sinni heimasíðu. Þeir mæla með að það sé athuga hvernig höfuðið liggur í grindinni áður en að það lögð sólklukku eða töng. Og þeir sem er ennþá varkárir að þeir vitir þetta ekki almenn þekkingi að kunnátt að stinga upp á að mæla, eins og suggest, að mæla stöðu höfuðsins í grindinni með ómskoðunum spöng. Nú er hægt að skoða hreyfanleika höfuðsins, jú, jú, við vitum það alveg þegar við erum með konu í fæðingu og látum hennar remdast að finnum við svona að þeir eru remdist kemur þau upp og niður svolítið sem eins og jójó, sko. En hérna, ómskoðunin, hún getur bætt við bara svona dýnamískri skoðun. Þannig að sjáu þau höfuðið og simfísan þetta til, til, til vinstri á myndinni og þannig að sjáu þau hvernig við remding að, að höfuðið þrýstist niður og þetta er, þetta er bara mjög gott verki og þannig getum við séð að höfuðið er að stefna upp á við. Og menn hafa reynt að setja þetta upp í kannski einhvern einfalt kerfi sem geti hjálpa okkur. Þetta er oft svona, eins og við þekkjum, það er svona oft streyta í kringu þessi ákvarðun, stundum er fósturstreyta og svona. Það er lítil tími og við þurfum að geta útskipt hlutina hratt og vel fyrir fólkinu og við verum alltaf með þetta, við verum að gera rétt, reyna að gera bestu aðgerðina. Þannig að þau, þau tæki og þau algrími sem við notum, við ætlum að reyna að setja upp eitthvað sem þurfa að vera auðveld í notkun og, og fljótlega að hérna átta sig á. Þannig að, að þetta er svona, hefur verið stungið upp á þessu sem aðferð, svona eins og umferðarljós, að hérna raukt myndi þýða að það væri mikil hægt á mishæknari á haldafæðingu. Þannig að þá ætti maður sennilega að sleppa því að reyna. Gul myndi vera góða líkur á því að fæðingunlegum gangi, en það er samt svona einhver viðvörunarljós, þannig að maður þarf kannski að vera viðbúin því að, að hérna, það kannski hefnist ekki og vera tilbúin um plan B og hugsanlega þá jafnvel að spá ég að leggja áhöldin og skurstofu eitthvað slíkt. Og svo aftur grænt það sem eru yfirgnæfandi líkur á fæðingunlegum. Að svo getur verið nánast örugur og þetta er eftir að ganga vel og þetta getur líka skipt máli eða þetta sem hvaða expertís, ertu með í húsinu, ertu með einhvern frekar óreindan þá getur hann notað lagt sólklukkur og tangið með, eða ljósin eru græn en kannski fá frekar einhvern reyndari með sér ef að vera gult og svo framvegis. Og svona sem bara viðmið að þá myndi rautt ljós því að vera þarna tveir eða fleiri þættir í dálkinu vinstra megin, það verður til dæmis framhöfustafi og pílega, höfuðið stefnir ennþá niður og við, mælingin á, á höfuðspangafjarlæðinni 35 mm meira og framgangshotnið minnar 120 og að, að höfuðið er ekkit að hreyfast í hríð. Þetta væri nóg að hafa tvö merki þarna þá þýðir það að þetta er það er svona mikla líkur á því að þetta verði mjög erfitt og gangi kannski ekki og aftur á móti grænt væri þá og að lega höfuðstefnir upp á við HBD kvíldum innan 25 mm eða 150 gráður framgangsopni sem við kallum. Og þetta byggist svona á allnokkur rannsóknum sem við búin að gera þetta til dæmis rannsóknum að Birgitte Karsa sem var að skoða
fæðingamáta kvenna sem að voru búin að rembast í 45 mínútur frumbyrjur og þá voru þær tóku þær þátt í rannsókninni og skoða hvað hvernig þær fættu og ef það voru með korf sem var undir 20 mm þá fætti nú alveg helmingurinn er bara sjálfkrafa það svo grænu en ef þú ert með korf sem yfir 35 mm eftir 45 mínútur rembing að þá var alveg hátt í 10% sem þurfti keisaraskoð. Þannig að þetta svona, það eru fleiri og fleiri rannsóknir sem liggja hérna á bakvið og enn verður þetta að reyna að bæta í. Síðan er mjög skemmtileg rannsókn sem kom bara út núna nýlega. Það sem að, og þetta er svona búin að vera að hugsa nokkar allra allan tíman er, getur bara einhvern hátt fækkað innri þreifingu, að því bæði fyrst flestum konum það óþægilegt. Og jafnir mjög sætt og við vitum það að það haldast í hendur sýkingar og fjöldi þreifinga. En eftir þessum þeim þelgar í langdreiknum fæðingum að þá er hærri tími á sýkingum. Og þerran það þurfti ekki nema 90 konur í hvort hóp var andan að segja til þess að sýna fram á og þeir reyndu sem sagt í sónarhópnum. Það var ekki það máttalegu skoðar, mátti þreifa en það átti að neina nota sónar en þá eingöngu eins og hægt var. Og það voru margt hægt færri þreifingar, innri þreifingar í sónarhópnum heldur en hinum og það voru margt hægt færri konur sem fengu hita sem voru með klínískan kóriamninitis eða sem sagt bara þú veist merki um sýkingu og líka í histologískum rannsóknum á fylgjunni. Þannig að þetta er svona lofandi að þetta geti verið hjálplegt og bætt útkomi í framtíðinni. Það var engin munur útkomi barnan en það er þetta allt og lítil stúdía til að sýna fram að það. Síðan er búið að skoða hvort það er hægt að nota skjáin og myndina til að hjálpa konum að röfumast í fæðingunni og það er alveg þekkt að suma konur eigingur leginn erfitt með að að rembast og jafnir sko herpa vöðvana í staðan fyrir að slaka á þeim og svo framvegis og það bæði búið að sko þetta fyrir fæðingu aðeins að þjálfa þær í því eða þá að nota þetta bara í aktíu rembingi og sýna þeim hvernig á að rembast og það svona rannsóknir er allavega að sýna að það getur verið munur, styttir fæðinguna aðeins rembingstíman. En það var ekki munur á tíni á alltaf fæðinga eða útkomin íbura en þetta var náttúrulega þetta var lítill hópur sem var skoður þarna. Svo hlýstum við aðeins núna að fara yfir hérna rannsóknirnar mínar sem að voru grunnur af doktorsverkefninu sem ég tók upp á að gera hérna fyrir nokkrum árum. Og það var hvatning frá vini mínum og kollega í Stavanger í Noregi, Torbjörn Eggebø sem að hvatti mig til þess að fara að skoða þetta betur. Ég vann í Stavanger í eitt ár fyrir 10 árum og við kynntust þar ágætlega og vorum bæði mjög svona áhugasum um fæðingar og hann var byrjaður að stúdera þetta og hvatti mig svolítið áfram. Þannig að tilgangurum var einmitt að rannsaka snúning fósturhöfðis í virkufasa fæðingar sem að virtist vera að enginn hefði raunverulega skoðað nóg vel og breytingar á stöðu höfðusins líka í virkufasa fæðingar. Bera svona skoðanir um leggöng og ungskoðanir til að meta framganginn og meta hvort að við getum spáð fyrir lengd eða útkomu fæðingar með því að nota ungskoðunina og áreiðanleika höfuð spangamælingar. Þetta var svona markmiðin og þetta birtist í þessum nokkrum greinum og síðan erum við búin að birta eina grein til viðbútar úr þessu efni. Þannig að bakgrunnin er svolítið þessi kurva sem við fæðingalagnar við þekkjum dóldi vel. Friedman, hann er enn á lífi, kominn undir 100 ár og skrifar enn reglulega, review greina, aðalega til að núna lengur nýjum hugmyndum í fæðingafræða, svolítið þannig, en hann er mjög aktífur ennþá, New York búi, og hann og samverkamann hans sem var raundar aðalega hjúkrunarfræðingur að ljósmóða sem heitir Sacklevin, hún og þau unnu saman á þessum fæðingarritum og þið sjáu hérna þetta er sem sagt útvíkunarkurvan og þetta er kurvan þar hvernig höfum við gengur niður í grindina tíma á sem hérna niðri. Þetta er útvíkun í sentimetrum og þetta er svona grunnurinn að svolítið öllum okkar fæðingarritum en þessar rannsóknir voru gerðar milli 55 og 65. Og eins og sjáu að ég setja hérna þessa rauðu línu hérna inn
að þá eins og þetta sést mið grindin og samkvæmt Friedman þá var höfuðið komið niður í miðja grindar mjög snemma í fæðingunni. Nú síðan hafa komið hefur komið alls konar kritik á þetta og nýrit fræg ritin af Sjang sem svona rúmlega 10 ára gömul að þetta sé ekki alveg sem eins og Friedman sagði fæðingin gangi raun og veru oft miklu hægar samt sé hún eðlileg aktífu fasi sé kannski meira 5-6 cm útvíkun WHO komið nýja viðmiðanir og hér eru líka fleiri svona kurfur sem verið að teikna upp og við vitum að það ákall betri fæðingarrit matið ekki nákvæmt eins og við erum búin að tala skilgreiningin alls ekki svo sama allstaðar og nýjustu leiðbeiningar WHO segir þeir eru að undirskilja mat á stöðu höfuðs. Við segir bara það ekkert nú nákvæmt þess að við getum mælt með því að það eina sem þeir mæla með að þreifa utan hversu djúpt höfuð komið. Þannig að það öðru leiti nota þeir það ekki sínum leiðbeiningum sem svolítið merkilegt. Þannig að það sem ég gerði var að ég ákvað að skoða frumbyrjur hafa dálítið svona afmarkan hóp. Það þurftu auðvitað vera komna 37 vikur eða meira og einburi í höfuðstöðu og sjálfkrafa upp að fæðingar, ekki gangsetningar. Það þurftu að vera komna með miskosti 4 cm útíkun þegar við byrjuðum að skoða þær reglulega hríðar sem satt komnar í aktífan fasin sem var skilgreindu þá og við gerum þessar skoðanir frá því janúar 2016 til 2018. Þetta voru parar klíniskar og ómskoðanir allar fæðinguna, það var ljósmóður og ómskoður sem var oftast ég en líka hún Sigurlaug Benediktsdóttir sem var með mér í þessu. Þetta var blinda þannig að þegar þær kölluðu mig þá vissi ég ekkit hvað útíkunni var eða hvar það voru í fæðingunni og þær vissu ekki hvað ég var að fá fyrir ómskoði, ég var ekki að segja það. Þannig að ljósmóðurinn skoðaði konurnar í upphafi og fylgdi síðan bara verklega í deildarum frekari skoðunir og þegar þurfti að gera nýja skoðun hjá þeim og þá var ég látið vita og gerði þá skoðun annarkvort strax undan eða eftir þeirri skoðun. Þannig að alla skoðunarnar blindaðar. Það sem ég gerði var að ég athugaði hvernig höfuðið lá, sem sagt með ómskoðun kvið og hvernig hryggurinn lá og hvort hann væri flektar á hérna í hálshryggnum og svo spangasvæðinu þá skoði ég líka hvernig höfuðið lá útvíkkunina og mældi sem sagt stöðun að það var hérna, þessi höfuð spangamæling og framgangshornið. Útvíkkun bara eins og venjulega, nei klíníska skoðun þá er útvíkkun, stað höfuðslýsing grindinni og lega höfuðs eða snúningur eða gátu fundið það. Þetta var rannsóknarhópurinn, það var 100 konur sem við inkluderuðum, ein hætti við, þannig að við fengum niðurstöð fyrir 99 konur. 8 fæðingar enduðu í keisaraskurði, 16 með hérna, áhaldafæðingu og 75 fættu bara sjálfkráð. Þetta passar mjög vel við útkomu hjá þessum hópi eða rópsum hópur 1 hjá okkur. Þannig að þetta svona varð ágætlega representatífar hópur. Þetta eru svo niðurstöðna mína, þetta voru fyrstu ritin sem ég fekk og þið sjáu að á vinstri, myndin lengst í vinstri, það er höfuð spangamælingin og hún eftir því sem að fæðingin nálgast með núlpunkturinn að segja hérna að þá styttist fjarlæðin en aftur á móti hotni verður gleiðara sem er myndin hann í miðjunni, framgangshotnið og þetta er aftur á móti bara klínisk þreifing á útvíkun. Og eins og þið sjáu þetta er svona, það er að verða mjög hröð breyting á stöðunni síðustu svona 3-4 tímana og þá er konan komið með cirka 8 tíminu í útvíkunum. Þá er höfuð að byrja að ganga niður. Báru síðan saman fæðingaritin samkvæmt fæðingamáta, þannig að bláu kurfurnar eru konan sem fættu sjálfkafa. Það er ekki mikið breyting á stöðu framan og síðan verður mjög hraður framgangur. Hægari breyting á stöðu í grænu kurfunni sem er áhaldafæðingarna og það verður engin breyting á stöðu í rauðu kurfunni og það er konundum sem endur í keisaraskurði. Og þetta er sem sagt að við horfum á með að við höfum hugsa um kurfunnarnas Friedmans, hvenær gengur höfuðið niður fyrir nýja grinn. Samt HPD-mælingunni, þá er þetta ekki gerast fyrir bara alveg mjög seint í fæðingunni. Síðustu svona tveimur tímunum er höfuðið fyrst komið niður fyrir nýja grinn. Ég skoði líka hvort að vera munur á því hvernig höfuðið gengið niður
eftir hvort kona væri með mænuróttadeyfingu eða ekki. Það var örlítill munur en ekkit svona ekki teljandi. Skoðaði líka hvort það væri munur á kurvunum með á örfunum með oxytósin. Jú, það var dálítill munur en það myndi við svona búast við því að við værum ekki að nota oxytósin örfun í sjálfkvarðasóttin að væri hægur framgangur. En þetta allt saman samt kurfur kvenna sem að fættu sjálfkrafa, ekki áaldafæðingar, ekki keisarar. Og síðan athugum við líka hvort það var einhver munur, hvort konur þetta kæmi inn með sex útökun að meira, eða hvort það voru bara með fjóra eða fimm. Og það var engin munur á því hvernig þessar stöðubreytingar eiga sér stað. En bara svo við munum það, þetta eru einstaklingsbundnar fæðingarkurfur. Við erum náttúrulega allavega hana, þannig að það ekki hægt að steypa okkur öll í ekkert mót, bara svona maður þarf að minna sjálfan sig og alla á það. Ég svona aðeins skoðaði ýmsa þætti hvort við getum spáð fyrir og ég ætla ekki að þreyti ykkur allt og mörgur töflum og slíkum til dæmis gátum við séð að þegar höfuðspangamælingin var 40, þá gat maður búist við að það væri svona 5,5 tími eftir af fæðingunni. En ef aftur á móti og sama fyrir framgangshornið og ef að höfuðspangamælingin 30, að þá getum við búist af meðaltali séð að svona 3 tímar sem eftir. Þannig að þetta svona getur verið hjálplegt, sérstaklega með sem farin að sjá eitthvað breytingu og það komið þreita og vonleysi, að maður sagði, já, við höldum að sé cirka svona langt eftir, þannig að haldið endil áfram, ég held að þetta eftir að ganga, þú veist, pepp og konunnar svolítið áfram. Síðan bárum við saman mat á stöðu höfuðs með ómun versus með þreifingu, þannig að þetta þreifingar, þetta skorðin hér, miðgrind mínus 1+1 og þetta framgangshornið og þarna höfuð spangamælingin. Það auðvitað fylgni, þið sjáu það, það fylgni á milli mælingana. En ef við til dæmis hugsum okkur að hérna á sérst ekki, ef við hugsum okkur á mínus, þegar að þreifingi segir mínus 1, þeir sem voru skoða, svo mínus 1 við þreifingu, þá gætt mælingi vera á 16 mm upp í 60. Þannig að þið sjáu bara hvað rosalega ónákvæmt að segja mínus 1. Það svona, já. En maður trúir því eins og ég geri kannski að umskoðunni sé nákvæmari. Svo snúum við okkur kannski aðeins að innri snúninu sem var svona hluti bíða hjá mér í rannsóknum um hvað er vitað. Og það var eiginlega ennþá minna vitað um það. Mjög fá rannsókn til. Og þetta er bara eiginlega svo rannsókn sem vitnað í textabókunum okkar. Og þess Williams text í hérna Obstetrics er okkar svona helsta og frægasta textabók og það kom vitt í þessa rannsók frá 1950 og hún frá 1939 og það var Colgan sem gerði þessa rannsók. Reyndar kom nú í ljósa, hann var, það var margt í hans rannsóknum sem að pössu ágætlega við það sem að ég fann en sumt að því var svolítið glemt og grafið. Og hann sagði það hjá frumbyrjum væri höfuð ekki að snúast í fyrir en við fulla útökun og hjá mjög mörgum ekki fyrir að höfuð væri að nálgast grindabotnin eða búið að vera á grindabotni í svolítið tíma. Þetta var þess að bara klínisk rannsók. Þannig að ég ákvaða reyna að skoða þetta hvenær og hvernig gerist þetta. Þannig að þetta eru myndirnar mínar og þarf að koma aftur litirni sér að sýningur á þann. Þannig að flái liturinn á myndir hérna, þetta er fyrsta skoðinni, þegar konan komið inn í fæðingu, farið þá höfðu. Í langflestum tilvikum, þetta var alveg rúmlega 50%, var höfuðið með nankan aftur. Þetta var eitthvað sem enginn hafði séð áður. Og hvar, þetta er svo aftur síðasta skoðunin og þá í langflestum tilvikum höfum við búið að færast með hnakkan fram. En þetta við höfum það líka að flest öllbörn sem að koma í fæðingu, þau fæðast með hnakkan fram og það var öll þessi hérna, þetta er svona eins og hérna súlurit sem er búið að snúa í hring, eins og blæfæng. Þannig að þetta er súla sko. Þannig að allir öll þessi börn sem voru hérna óa í byrjun, þau fæðast öll þetta óa, það var ekki þeirra sem voru eitthvað að fara einhverju vitlega leið. Transferstöðuna langflestar fæðast líka óa og langflestar oxytocin-pósturinn eða framhúðstöðunar í byrjun fæðast óa.
Sum reyndar, við sáum það líka, gátum við staðfest að sum fóstur höfuðið, þetta barn liggur þarna með augun, svolítið eins og barnið sem ég var að sýna ykkur áðan og hnakkan til cirka fjögur, byrja svona fæðinguna og svo færist það, fer bara löngu leiðina, alveg reynd, meir en 180 gráður sem það snýst í fæðingunni. Og þetta er bara myndir sem ég tók myndir hver einustu skoðum, dokumentar að þetta. Hvenær? Er þetta breytast. Og þetta er svona sólarið sem sýnir sama, þetta eru litirnir mínir í hvar höfuðas, hvernig staðan Að það ekki fyrir en við fulla útvíkun sem að oxyputan þegar staðan verður algengari. Fram að því oxyputpostur algengust. Þetta er svolítið, þetta koma óvart og ekki nokkuð leið að sjá þetta nema að gera rannsóknum með þessu móti. Ég skoðaði líka hvort að fæðingarritin væru mismunandi eftir því hvernig höfðu sneri og ef í þeim fæðingu þar sem að kona fætti eðlilega var engin munur, ekkit marktækt munstur í því. Og þetta er svona líka til að sýna myndrænt hvernig hérna, þessi breyting verður. Við sjáum að bláu doppirnar eru langa algengastar hérna framanar fæðingunni, mest af þeim. Síðan fara rauðu doppurnar að verða meira ábyrrandi og við setti svona rauða hringi til að sýna ykkur það HPD-mælingin steytist og höfuð þeirra ganga niður og framgangshóttið aftur í hinn áttina. Þannig að bara svona loka orðin, við erum ekki að tala um það að við ætlum að hætta að þreifa. Ég held að við fáum með þá okkur upplýsingar það sem erfiðar að meta eins og til dæmis mótun og höfubeinum, þar að þetta sjá það líka í sonar en það kannski erfiðara. En það við erum ekki að tala um að við ætlum að fara að hætta, það líka auðveldara að sérstaklega þegar út í grunar meiri 60 cm að skoða hana með ómskoðum, þá eru auðveldara að finna hana með þreifingu. En við mörg sem erum búin að vera stúdíu þetta, við okkur finnst að útvíkunin sé kannski svona ofmetið fyrirbæri. Það sem skiptir öllu máli hvort að höfuðu gengur niður. Ef það gengur ekki niður þá fæði ekki konurnar. Það bara þannig. En svonarinn á sannarlega held ég framtíð fyrir sér og á örugglega og það svona okkar vona eftir að gera fæðingarnar öruggari og hérna og minna óþægilegar. Og við viljum bara hafa bæði takk fyrir. Það væri best. Það er þetta fyrsta spurningu. Það er fyrir góð fyrir hundi. Í raskunum þinni, skoðum við á syndex á hvernig þæðingin gekk? Já, við skoðum það, ekki nema litlu leiti, við skoðum svona hópin og við vorum til dæmis Það margir sem var spurt til dæmis þegar þú ert að skoða skipti body mass index eins og neðarfrá, þú ert að þrýsta svolítið eins og höfuðspangamælingin er bara fjarlæð frá spöngu og upp að kolli, það er ekki bein þar á milli. En það er búið til dæmis að stúdera það, það virðist ekki vera að BM body mass index hafi neitt að segja þar, það er ekki það svæði sem að, en það er auðvitað bara mjög vel þekkt að body mass index hefur lengi fæðingarnar eftir því sem það hærra, þá verður það lengri og en annað aðtilsvert og það nýlega grein að ef að kona klárar útvíkunina, þá er það fljótara fæða. Þannig að annað stigið hjá þeim er styttra. Þá kemur einhvern svona þyngdin og það hjálpar með að koma að skila varðan. Það lendi fljótar í eins og með það fæðingu eða keisara? Jú, það gerir það nokkuð. Það er sérstaklega keisara út af lengdunum og fæðingum. Og við vitum ekki nákvæmlega hvaða skammt til dæmis að hríða örvandi lyfjum við eigum að gefa þeim, hvort við eigum að hafa hann hærri. Það er það sem að er oft líka tröfla okkur. Það er kannski fyrirlega hvað eru fáar rannsóknir og mörfáar rannsóknir, það eru 70 ára gamla. Ég sem að af hverju ekki er búin að skoða þetta, skiptir þetta einhver tíma sko maður, hvað er það sem af hverju ekki verið að skoða? Já, nokkvæmlega. Og ég fór sko langt aftur tíman, ég skoðaði þýskar textabækur frá því á 19. öld sem betur fer var ekki góð að henda í hérna úr herbyggi prófessorsins, okay. Það voru þetta ennþá.
Og þar var ýmislegt sem að stemdi bara ágætlega við mína rannsóknir og eitt sem að ég að skoða núna, við erum eina rannsókn í gangi, það sem að, undar ég syndi það ekki hérna, því það eitthvað sem allir skoða betur að það getur munur á því hvort að barni leikur með nakkan hægra meina eða vinstra meina. Og þetta var svona bara, ha, byttu nú við. Ég sá þetta bara í gögnunum mínum og ég veit ekki hvort þið tóku eftir því á myndinni hérna. Sýni guður hérna þegar við skoðum hérna Þetta voru keisaranum þá voru þessa konur og miklu hærri pína á þetta bæði líka þá voru þessi sem voru hérna hærri þannig að þetta og svo fyrir ég eitthvað svona tala þetta og engir heittum þetta nema jú í Oslo, þá segja ljósmyndin já það hærri minn, þá voru þetta allt svo ómögulegt og erfitt Þannig að þetta svona ykkur ljósmæra þekking sem sumstað til hvernig skjálfest. Ég finn engar rannsóknir þetta, þannig að við erum að skoða þetta núna. Við erum búin að skoða 50 konur, nú þegar það, þetta bara stemmir. Fyrsta höfustafa. Já. Þetta er mjög sjálfgjart, þessi staða hér, mjög sjálfgjart og þetta sé eldgömlur rannsóknirna líka. Þessar bækurnar frá hérna þýsku, það segja þetta er sjálfgjart rannsókn og þau staðar ykkur svona teóriur að hérna, þessi lega sé þrengri út af ristlinum eða dekstur og róta sem á leginu eða eitthvað svona, það veit ekki langt, við erum ekki alveg sem þetta skreinu. Þú við höldum að og hérna finnst á því. Það er spurningar? Hvernig er En við klarum að ómur sér við á þeim sem... Já, einmitt. Learning var þar nokkri búnir að skoða þetta og hún mjög stutt. Sko að sérstaklega erum með þessa höfusvandamælingu að nota hana að verðist vera og ég sé það bara á mínu samstagsfólki á náttúrulega það einhvern veginn til að kaupa það. Það var mjög að svo laga því. Þetta bara einhver þrýstingsmæling og svo bara fjarlæðing. Þetta sem bara já, þú þakki ekki nefnir kannski til tíu skipti, þáttum við þetta. Þannig að þetta ekki svo skoða að feta annað tónum. Það dálfið mjög til flott maður að kenna því. Eru ljósmaður sem er konsent, er það að gera þetta? Já, já, þær eru að byrja. Við erum til dæmis, það er eins sem er búin að gera bara svona meinlega rannsókn hérna á við og við ljósmæra til ómskoðuna og svo erum við að skoða núna nokkra frumbyrði það sem erum að reyna að beita bara á ómskoðun og sjá svona hver þeirra upplifinni þannig að þetta er svona ljósmæra stíll á þeim rannsóknum mm-hmm. en þær eru að læra þetta og það er fleiri og fleiri sem að sína því að áhuga við erum líka notað að þetta er að skoða þrjáklarinn að fara í fæðingum í staðan fyrir að þú sá þegar komið einhver ekspengi kvöldutum Það svona, þú veist þér, með þægilegt ómtækju getur rætt yfir, þannig að við erum svolítið að nota það og eins líka eftir fæðinguna. Byggja smá vallur og yfir fyllist ekki. Þetta loka spurning. Það vendi þá bara, þökku við kjærlega eftir.